yak jam jau, myit ru myit sa, lu na sha, na bu hpun na n lu hkra, anau ni yawng ru ya hkrum ai de. Myit hkrum mang rung, anau ni yawng hpan wa ning, sang garai wa hpang de, sit shang let ap nawng kyu hpyi. Hpan wa ning sang garai gasang wa e, anau ni a nsen na ya ri. Matsan jahkrai gai daw gai da ni a, kamsham myiprwi, kabu myiprwi ni hpe mada mu mayu. Ru yak jam jau, myit ru myit sa, lu na sha, na bu hpun na n lu hkra, anau ni yawng ru ya hkrum ai de. Myit hkrum mang rung, anau ni yawng hpan wa ning, sang garai wa hpang de, sit shang let ap nawng kyu hpyi. Hpan wa ning sang garai gasang wa e, anau ni a nsen na ya ri. Matsan jahkrai gai daw gai da ni a, kamsham myiprwi, kabu myiprwi ni hpe mada mu mayu. Hpan wa ning sang garai gasang wa e, anau ni a nsen na ya ri. Matsan jahkrai gai daw gai da ni a, kamsham myiprwi, kabu myiprwi ni hpe mada mu mayu. Chyum laika loi mi hti mayu ai. Marku laika, Marku a kabu gara laika, daw kaba 2, kaji 1 kaw na 5 hpe hti na re. Ya tawng marang mi na ai hpang, Kaperna-um de bai shang yang, dai nta hta e shi rai nga ai hpe na gara shajang ma ai. Dai rai nna, masha lanlak zup hpawng nga ma ai rai nna, chyinghka lam makau e pyi shanhte a matu shang shara n nga hkra rai nga ma ai. Shi shanhte hpe dai mungga tsun dan mu ai shaloi, hkum katsing si ai masha langai mi hpe marai mali hpai nna, shi hpang de tawn da mu ai. Masha wunawng chyat nga ma ai majaw, dai wa hpe shi hpang de n jashawn lu jang, shi rawng nga ai nta magap hpe shanhte kayen kau mu ai. Rai nna, dai hpe tawk waw nhtawm, katsing si ai wa hpe yup rai hte nawng shayawn dat mu ai. Yesu gaw shanhte a kamsham ai myit mu jang, "Sha e, na a yubak dat kau ya se ai," ngu nna katsing si ai wa hpe tsun wu ai. Dai na, ndai Marku laika daw kaba 2 kaji 1 kaw na 12 daram du hkra hti mayu ai re, hpunau ni mung rau yang, 12 du hkra hti yu na matu mung saw lachyun mayu hku re, aten n law majaw ndaram sha hti na re. Ya Yesu gaw Kaperna-um i, Jinghpaw hku gaw Kaperna-um nga tsun ai i, Myen hku gaw Kapernaum nga tsun ai. Ndai Kapernaum de du ai hkying ten hta, Yesu du ai ngu hpe na shajang ma ai ta. Dai hkying de masha wunawng wuwang lalak gaw, dai nta gaw sa sup hpawng taw re majaw gaw, Myen Chyum laika gaw lagaw jahkrat na shara n nga ai ta. Lagaw jahkrat na shara n nga hkra, hpring chyat, hpring chyat. Manu mana, wunawng ni gaw Yesu hpe mu mayu majaw sa i. Dai hta makau mi gaw dinglik mayu majaw sa ni mung nga i. Makau mi gaw mungga na mayu majaw mung sa i. Makau mi gaw ana ahkya mai mayu ni mung sa na re. Makau mi gaw muk sha mayu na sa ni mung nga na re i. Makau mi gaw lagawn ai majaw sa mung nga na re. Makau mi gaw, dai Yesu a sharin hpawng sa yang, dai gaw kai tsawm ai mahkawn ni wa nga na kun? Kai tsawm ai shabrang ni wa nga na kun? Nga na i, sa ni mung she n nga na i, amyu myu. Re, dai majaw, dai Yesu du ai shara gaw manu mana chyat taw nga ai. Dai shara de, hkum katsing si ai masha langai mi hpe mung i, manang ni gaw woi sa wa ai. Manang ni woi sa wa ai. Grai chyat ai re majaw gaw, shawng de gara hku mung hku n hku ai i, gara hku mung hkrum tsup lu na matu i, n mai taw nga ai, n mai taw nga ai. Rai gaw, Yesu de hkrum mayu shagu gaw hkrum lu ai n re i, hkrum mayu gaw hkrum lu ai n re. Dai majaw shanhte gaw asum jaw na wa mat sa na kun? Dai hku mung myit wa na re i. E, n byin ai. Nang Yesu de hkrum nan hkrum ra ai. Nang Yesu de n hkrum na ndai hpe si ya, hpa gara kaw si si ya shara wa nga ai. N nga ai, lam n nga ai, nang grai si yu sai n re i. Nang hpa baw mai wa, hpa baw laklai wa lam nga. Dai myit mung, langai mi nga, langai mi gaw, a, daram chyat ai waw, n byin ai law. Gara hku myit mada shara n nga ai, wa sa na re. Myit daw wa, myit hkyen wa. Dai majaw wa mayu ai. Dai hkying ten hta, wa mat ai ngu ga. Wa mat ai nga yang, shi a lam ndai Chyum laika hta ka da na lam nga ai. N nga ai. Dai majaw gaw, ndai Chyum laika ngu gaw, makam masham laika buk re i. Makam masham hte chyu sha Yesu Hkristu hpe hkrum tsup lu ai. Dai makam masham hkrum tsup lu na matu gaw, anhte a myit kata kaw na pru ra i. Anhte a myit kata gaw Yesu Hkristu hte hkrum tsup lu na lam n nga. Anhte a masat ta ai hpungda kata hta i, n nga. Yesu Hkristu hte hkrum mayu ai nga yang gaw, anhte a myit shinggan de pru nan pru ra i, anhte a masat ta ai kaw na pru nan pru ra. Dai rai yang she, Yesu Hkristu hte hkrum tsup lu ai. Ga shadawn ngu ga, anhte ni Hkawhkam laika 2 kaw lawm ai, manggang kap ai marai mali a lam a anhte na ga i. Manggang kap ai marai mali mung, ndai ye, hawng na, Shamari mare kata kaw sha, shanhte ni rawng taw ga nga yang, shanhte gara hku mung Karai Kasang a mauhpa lemik kumla hta shanhte hkrum na n re ai. Rai timung, shanhte gaw n re ai, ndai gaw nga yang mung si na re da, htaw de sa yang mung si na re da, rai timung, htaw de sa yu ga, Karai Kasang gara hku galaw na kun, shat n sha lu mung grai na sai. Shanhte sat yang mung hkam ga da. Shanhte sat yang mung hkam ga da. Ndai hku nga na si ai hta gaw, shanhte gaw sa nna, si ya. Mahkra si na matu mahkra myit da sai. Dai majaw shanhte ni gaw, dai Suri hpyen hpungdap de sa hkying ten hta, shat n sha grai na sai rai majaw, gade ram n-gun n rawng na i, hkring hkring kataw na re, galau na re i, kataw na re, galau na re. Marai langai hkrai sa ga nga gara hku lu na n re. Rai timung, manang ni marai mali re i, manang ni marai mali majaw, langai mi galau ten hta, langai mi bawn ba ya, langai mi galau ten hta, langai mi sharawt ya i, langai mi myit daw ten hta, langai mi n-gun jaw ai marang e du mat ai. Ya ndai gawk kaw gaw wan pru gade ram shachyi da ta ngu gaw, Sara Naw Seng Di shan chyang ai majaw i, wan pru kru ram shachyi da i, loi mi htoi kabrim tsawm na matu i, htoi kabrim tsawm na matu. Dai majaw yu yang ndai myi man ni makeup n chya da chyum grai htoi taw i, dan san re na re i. Hpa baw majaw, langai sha chyi ai hte, law law chyi ai ngu n bung ai, ya kru ram nga, kru ram chyi ta. Dai majaw, grai tsawm taw n re, nu wa ni yu ga nga yang. Shinggan kaw ma tsawm ai re. Ndai kaw sha tsawm ai n re, ndai grau tsawm na matu. Grau tsawm na matu, wan pu law law chyi ta. Dai majaw, wan pu langai mi pu na htoi ai hte, law law htoi ai gaw n bung ai. Rai gaw, ndai mi ya katsing, hkum katsing si ai wa mung, shi a atsam hte nga yang, gara hku mung Yesu Hkristu hte shi hkrum lu na n re. Ndai Kapernaum Yesu Hkristu nga ai shara de mung shi du lu na n re. Kadai a majaw ta? Manang ni marai mali a majaw re. Manang ni marai mali a majaw re. Myit daw ai, myit hten ai, e, myit kaji ai ten mung law law nga na re. E, hkum myit kaji manang e, ya Yesu kaw du na re, Yesu kaw du yang nang mai, nang mai na re yaw. Manang ni e, ya Yesu kaw du tim magai chyat ai, grau di yang, n kam ai la, n gwi la, wa saga law. Anhte Jinghpaw ni chye htam i, galoi mung i, galoi mung n dyen n rawng ai i, anhte Jinghpaw ni ngu, galoi mung hpang de mai hkrai hkrai tai mayu ni re i, anhte re ngang gaw wa sai i, n mai yang n mai ga, Yesu hte n hkrum ai maw i, dai pra tup dai hku na jam jau na re. Rai timung, ndai manang marai mali nga i, manang marai mali nga. Ya anhte Jinghpaw lamang mung, anhte ndai hku galaw lu gaw, anhte atsam hte n re, manaw manang ni nga i, anhte manaw manang ni yawng hte kyu hpyi ya ai, yawng hte, ndai Jinghpaw lamang galaw na sara ni lahka ma lu ai ma n re i, lahka ra na tsun ai ma n re i, hpa baw, hpa lu ai ma n re. Shanhte hpa mung n jaw lu ai, anhte, ngai hku na mung, anhte Myitkyina kaw na ndai Jinghpaw lamang hpe ndai hku galaw ai chyawm, shanhte hpe shata shabrai yaw, ndai kalang lang hpung manu yaw ngu na jaw ai lam ma hpa n nga ai. Rai timung, shanhte ni Karai Kasang mungga re. Ndai Karai Kasang a asak hkrung ai mungga hpe shanhte ni, hpa chyawm mung, shanhte lu la ai Karai Kasang hpe hkaw tsun hkai dan mayu i, sakse hkam mayu re majaw gaw, yawng hte myit hkrum ai i, Karai Kasang ndai zawn myit langai sha shabawn ya marang e, ndai hku galaw lu ai. Anhte mung grai galaw sai ngu ga, grai hkyen da sai ngu ga, rai timung, nu wa ni n shang lawm ya nga yang mai na i? Shana shagu, i, shana shagu, nu wa ni n lawm chyim hkaw taw na re kadai, n shang chyim hkaw na re kadai nga na. Kadai n nga i, nu wa ni shang lawm ya majaw re. Dai majaw, nu wa ni shang lawm ya ni, manaw manang ni hpe saw shaga ya ni hpe mung grai chyeju dum ai. Rai nga, ndai ni Yesu hpang de sa wa rai chyim mung, gara hku lam n hku taw nga ai. Dai hkying ten hta shanhte ni myit daw myit hten na wa mat mayu ai myit mung byin wa ai. Rai timung, manang ni hpa baw tsun ai ta? Yesu hte n hkrum yang n mai ai, kaga lam n nga ai. Dai majaw hpa baw galaw na ta? Ndai nta e magap hpe hpaw kau ga, hpaw kau na, ndai machyi masha hpe ntsa de woi lung na, htaw ntsa kau na, Yesu mungga tsun taw de jahkrat dat ga. Dai Yesu hte hkrum tsup lu, dai lam hta le na kaga n nga sai na. E, dai hku gaw n mai na re law, manang ni. Yesu mungga tsun taw nga, shi hpe dingbai dingna jaw ai hku tai na rai nga le, Yesu pawt wa gara hku di na. Ya, nang, nanhte ngai mungga tsun na pyaw taw nga, hpa baw majaw dai hku dingbai dingna jaw ai rai, n pawt wa gara hku di na. E, matut na hpa tsun ai. E, ndai nta madu wa pawt wa gara hku di na. Ne, nta madu wa. Nye nta ndai su malawng kau ya ai. Nanhte bai wa u law. Ne, Myen ni hpa nga ပိုင်နက်ကျူးကျော်မှု, အများပြည်သူပစ္စည်း ဖျက်ဆီးမှု, Myen ni hpa ga baw kai chye shakap ai, amyu myu shanhte hpe ahkyak la mai ai, ahkyak la mai. Dai majaw gaw, wa na i, dai hku galaw na i, rai ga, Yesu hte hkrum ra, Yesu hte hkrum ra. Yesu hte hkrum ngut na, Yesu gaw hpa baw tsun na, Yesu wa u nga yang wa na, nge i. Yesu hte n hkrum ai sha gaw, n mai na re. Anhte a asak hkrung lam hta mung, anhte mung Yesu Hkristu hpe dai hku myit mada na asak hkrung ga nga, Yesu gaw anhte hpe n karum la kadai nga na, n karum la kadai nga na. Ya, anhte gaw Yesu hpe gaw kam ai, kamsham masu ai, kamsham masu chyim mung, sa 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 rai nga, anhte asak hkrung lam hta loi mi myit daw myit hten hpa hkrum ai hkying ten hta, anhte gaw kaga lam de yawng mat ai, kaga lam de yawng mat ai, kaga lam de yawng mat ai. Dai majaw, ndai Chyum laika hpe jahkring mi tawn da nna, Yoba laika, daw kaba 36, kaji 13 hpe hti na re. Yoba laika, daw kaba 36, kaji 13 re. Kaning nga ka da ta? N shawp ai myit rawng ai ni gaw pawt sindawng ai mahkawng da ma ai, gyit hkang hkrum timung, hpyi jahtau ma ai n rai. Karai Kasang gaw anhte hpe gawng kya ai, ra rawng ai, machyi makaw i, amyu myu yak hkak dut dang ai lam jaw ai, gyit hkang ya i, anhte hpe gyit hkang ai lam hkrum timung, hpyi jahtau ma, n hpyi jahtau ma ai. Karai Kasang na man hta n shawp ai masha gaw kaning san rai ta? Karai Kasang gaw gyit hkang ai i, anhte hpe yak hkak ai, ru yak ai, machyi makaw, dinghku kata hta amyu myu yak hkak ai lam jaw hpa baw ta? Shi hpe hpyi jahtau shangun mayu majaw re ta? Shi hpe kamsham ai myit hte manoi na asak hkrung shangun mayu majaw re ta? Rai timung, anhte n hpyi jahtau ai. Hpa majaw n hpyi jahtau ta? Jaw na mung n rai law, ngai na masa gaw daram ting sawng taw sai gaw, ngai gaw daram n byin ai law, jaw na n rai law. Dai gaw kadai ta? Satan, Satan, Satan. Dai majaw dai gaw Karai Kasang na man hta, Myen Chyum laika, အဓမ္မလူတို့သည် အမျက်တော်ကို သိုထားတတ်ကြ၏။ ချည်နှောင်တော်မူသောအခါ မအော်မဟစ်တတ်ကြဘူး။ N shawp ai wa nga sai, n shawp ai wa, Karai Kasang na man hta. Kadai ta? Karai Kasang gaw anhte hpe gyit hkang ai lam jaw, gyit hkang lam jaw timung, n chye jahtau ai wa. Dai gaw Karai Kasang na man hta hpa baw ta? N shawp ai wa re. Karai Kasang anhte hpa baw majaw yak hkak ai, dut dang ai, anhte myit hte n htuk ai lam ni hpe hkrum shangun ai ta? Hkrum shangun ai ta? Shi hpe jahtau shangun mayu, makam masham hte asak hkrung shangun mayu ai. Makam masham. Yesu hte hkrum tsup lu na matu, ndai masha hpe lai kau da ra. Loi loi hte lu yang, masha gaw dai hpe manu n shadan ai. Yesu Hkristu hte hkrum yu yang gaw, ndai masha ngu ai hpe, ndai yak hkak ai ngu hpe lai kau da i, de a hpang hte Yesu, anhte bu hkrawp si sha i, bu hkrawp si sha shaloi ntsa gaw grai ja ai i, ma-un si sha yang ntsa hpyi alam hte alam gawng na sha n re, yak tim sha i, n sha i, sha ai. Grai yak ai rai majaw gaw, chyinghka gaw matyat na sha i, chyinghka gaw matyat na sha ai. Hpa baw majaw ta? Namchyim hpe chye ai majaw. Yesu Hkristu hpe hkrum tsup ga ma ni, Yesu Hkristu hpe makam masham hte hkrum tsup ga masha gaw, Yesu hpe bai matut na hkrum mayu i, hkrum mayu. Yesu hpe hpa baw majaw hkrum na matu hkyi lit li ta, kalang ma n hkrum ga majaw dai i. Dai hkyi ba lit li ai a hpang hta Yesu nga i. Yesu gaw mayak mahkak a hpang kaw nga ai. Yesu hpe hkrum mayu gaw, dai mayak mahkak ngu hpe lai kau ra i. Bu hkrawp si ngu ai ja ai hpe n lai kau yang, kata kaw na mu ai i, namchyim anhte ni n lu sha ai. Dai hpe n chye lu ai. Ma-un si hpe sha mayu hpyi alam lam hpe i, gawng kau na sha ra. Dai hpe n lai yang, mu ai namchyim hpe anhte ni hkam sha lu na n re. Dai majaw, anhte mung Yesu Hkristu hte hkrum tsup mayu ai nga yang gaw, grai pyaw ai shara kaw chyu sha nga mayu ai. Anhte na hte myi sai htuk ai sha, anhte na hte htuk ai nsen hpe sha madat ga nga yang, Yesu hte gara hkrum a hkrum tsup n lu ai. Makam masham hte gara hkrum a asak hkrung n lu ai. Makam masham hte asak hkrung mayu ai ngu gaw, myit hkyi lit li ai i, shara de sa ra, yak ai de sa ra. Dai a hpang de Yesu hte hkrum tsup ai. Ya anhte hpe mung Karai Kasang hpa baw majaw ndai yak hkak ai lam ni jaw ai. Ana zinli a rang mung, mung masa mung i, sut masa mung yak hkak ai, hpa baw majaw jaw ai. Karai Kasang anhte hpe grau na ngang kang na matu, grau na makam masham de asak hkrung chye na matu re i. Ya ndai masha marai mali gaw, shi hpe yup ra i, yup ra, Myen gaw kadin nga tsun e, yup rai, yup ku hte rau, ntsa na jahkrat ai hkying ten hta. Nanhte hpa baw majaw dai nta madu gaw, nanhte hpa majaw nye nta hpe dai hku hpya na dai hku galaw rai ta? Nanhte masha sa sai ni? Myen ni hpa nga, လူမှုရေး နားမလည်တဲ့သူတွေ။ Masha nta hpe hpa baw majaw dai hku galaw ya rai? Nanhte ni, du ladi ni, du ladi ni, du ladi amyu ni, dai hku tsun ai. Nta madu ma n tsun ai, Yesu mung dai hku tsun ai. Nanhte ngai mungga tsun pyaw taw nga, hpa baw majaw ngai hpe dai hku jam jau jaw a ta, nga n tsun ai. Ngai sha e, na a makam gaw na a yubak hpe shamai ya sai. Ya shanhte hpa baw mai mayu na sai? Hpa baw mai mayu na sai? Hkum katsing si ai ana hpe mai mayu na sai. Rai timung, ya Yesu tsun ai ga gaw hpa baw ta? Na a makam gaw, nanhte a makam gaw, nanhte a makam gaw, na a yubak hpe shamai ya sai. Shamai ya sai. Luka laika, Marku laika daw kaba 2 kaji 5 hpe kalang bai hti na re. Yesu gaw shanhte a kamsham ai myit mu jang, shanhte a makam nga tsun ai, ndai hkum katsing si ai wa a makam n re. hkum katsing si ai wa a makam hte re ngang shi gaw Yesu hte gara hku ma n lu hkrum tsup lu ai. Shanhte, Yesu gaw shanhte a kamsham ai myit hpe mu jang, sha e, na a yubak dat kau ya sade ai, ngu nna katsing si ai wa hpe tsun wu ai. Hpa baw tsun ai ta? Na a yubak dat kau ya sai. Yubak dat kau ya sai. Dai ni anhte ndai hkum katsing si ai lam chyum laika ga tawn da. Ndai hkum katsing si mayu na si ai mare, masha kadai n nga i. Hkum katsing si ngu gaw ndai sai lam n shamu shamawt sai majaw si. Ya dai ni anhte ndai hkum katsing si ai wa gaw, gade a lam hpe tsun ai, anhte a lam hpe tsun mayu re. Anhte shinggyim masha ni mahkra ngu gaw, Karai Kasang a man hta hkum katsing si ai masha hte bung ai. Hpa baw majaw ta, hkum katsing si ai wa ngu gaw, hkum katsing si mayu na si ai kadai n nga zawn, anhte mung yubak mara lu na lu wa ni kadai n nga. Yubak lu ai shinggyim masha tai mayu na tai wa kadai n nga. Dai zawn, hkum katsing si sai masha gaw, gade ram lam atsawm hkawm mayu i, ting bai li bai la, n re, n di n da, hkawm na n re i, hkum katsing si sai wa gaw, daw hkrawng lang dat na hkawm mayu chyum gade wa, ding ding, hkrum mayu chyum n mai, n di n da, hkring hkrang kading kadang rai na, galau dat yu, bai rawt dat yu byin. Dai zawn sha re, anhte shinggyim masha ni mung, galoi mung Karai Kasang na man hta yubak lu ai re majaw gaw, galoi mung n di n da n re i, galoi mung kading kadang rai na, galoi mung hkawm dat yu, bai rawt dat yu, galoi mung bai kataw dat yu, anhte re, anhte. Dai majaw gaw, ndai hkum katsing si ai wa gaw, tinang atsam hte ndai ana kaw na n lawt lu ai zawn, anhte mung tinang shakut shaja atsam hte yubak mara kaw na n lawt lu ai ni. Rai timung, lani mi ndai hkum katsing si ai wa gaw, manang ni a makam a marang e, Yesu hte hkrum nna, ndai ana kaw, yubak kaw na shawng shalawt dat hkrum ai, yubak kaw na shalawt dat hkrum ai hpang, shi a hkumhkrang hta byin ai ana hpe mung Karai Kasang, Yesu Hkristu shalawt ya hpe hkrum ai. Ngai mung Karai Kasang chyeju hte, tinang atsam hte ndai yubak mara ngu kaw na gara hku n lawt lu ai wa re ai wa rai timung, ndai nawku hpung ngu ai hte hkrum ai hkying ten hta, yubak kaw na lawt lu ai. Rai yang dai ni, nu wa ni e, dai na, ndai lamang kaw lawm taw ni, ndai Chyum laika hti yu ga, Yesu gaw shanhte a kamsham ai myit mu jang, sha e, na a yubak dat kau ya sade ai. Na a ngu gaw tinang a mying bang na hti yu ga. Ndai gaw, ndai hkum katsing si wa hpe sha tsun mayu n re. Dai ni dinghta ga na nga ai shinggyim masha mahkra malai tsun taw ai chyum daw re. Ga yan re i. Dai gaw, ngai ma hti na, nu wa ni mung hti yu ga. Daw kaba 2 kaji 5, Marku laika daw kaba 2 kaji 5. Yesu gaw shanhte a kamsham ai myit mu jang, sha e, naw seng di, na a yubak dat kau ya sade ai, ngu nna katsing si ai wa hpe tsun wu ai. Anhte hkum katsing si ai wa zawn Yesu Hkristu a na man hta hpa n dang galaw ni re, hpa n jin ai ni re, Yesu hte du wa mung shi atsam a majaw n re. Dai ni anhte na lu ai, chye na lu ai mung Karai Kasang chyeju re. Ni. Dai hkum katsing si ai wa hpe Yesu tsun taw zawn, dai ni anhte hpe tsun taw re. Anhte hpe tsun taw re. Chyum shinggyim masha ni gaw, ndai hkum katsing si wa hpe sha tsun ai gaw, anhte hpe tsun ai n re ngu na hkam la re majaw gaw, Yesu gaw Yesu, anhte gaw anhte, mungga gaw mungga, anhte gaw anhte dai hku rai taw. Ni, dai hku n re, mungga jaw ai ngu gaw, mungga ngu ai hte anhte ngu langai sha rai mat mayu i, langai sha. Karai Kasang ngu ai hte anhte ngu langai sha rai mat mayu ai. N re, dai majaw num hte la hkinran ai shani gaw hpa baw ta, lahkawng rai chyum langai re nga tsun ai, n re i. Dai majaw dai ni anhte hpe Chyum laika jaw gaw hpa baw ta, anhte ngu ai hte Karai Kasang ngu gaw langai sha rai mat mayu ai. Dai majaw gaw, masha ni tsun ai e, a sara sara, kyu hpyi yang ta hpe ndai hku majaw na hpyi wa, hpa baw ta, hpa baw lachyum rai ta, nga tsun ai e. Ngai anhte mung n chye, rai timung, makau mi sara ni hpa baw ta, anhte ngu ai hte Karai Kasang ngu gaw langai sha rai mat sai. Langai sha rai mat sai. Anhte ngu hte Karai Kasang gaw langai sha rai mat sai. Dai majaw, anhte kyu hpyi yang Karai Kasang madat na re ngu ai. Kumla lachyum re ngu na ma, atsawm gaw n chye chyum, dai hku re da law, dai hku re. Makau mi dai hku n re chyum mung hpyi ni mung nga le, dai hku di yang she Karai Kasang madat ya na ngu ma, dai ma n re law, ndai hku n di yang gaw Karai Kasang n madat ya na, dai ma tsun mayu n re. Tsun mayu gaw, anhte hte Karai Kasang gaw langai sha rai mat sai. Rai mat sai. Dai majaw, ndai hkum katsing si ai wa gaw Yesu Hkristu a hpang de makam masham, kamsham ai myit hte sa hkying ten hta, na ana mai sai nga tsun ai n rai. Na yubak raw dat ya kau sali ai. Yubak kaw na rawt sai, lawt sai. Yubak kaw na lawt ngut ai hpang, ndai hkumhkrang hta byin taw ana mung shamai ya i, n shamai ya i, shamai ya i. Dai wa majaw, nu wa ni, anhte Karai Kasang na man hta kaba dik htung ai manghkang ngu nga, dai gaw, anhte masin hta nga ai yubak ngu ai, yubak mara ngu ai manghkang re i. Dai yubak mara ngu ai manghkang hpe shawng anhte ni kashin sai kau ra ai. Dai hpe shawng hparan kau ra ai. I, dai ngut ai hpang gaw Karai Kasang anhte wenyi a matu asak hkrung ai hkyin dai. Anhte hkumhkrang a matu mung Karai Kasang mahkra, mahkra chye ya ai. Chyum laika hta mung tsun ai, nanhte chyawm gaw, shi a mungdan hte dinghpring ai lam hpe shawng tam mu. Rai yang, nanhte ra mara mahkra kahtap jaw na re. Nanhte gaw, nanhte hkumhkrang a matu hkum myit u, ne i. Dinghta ga na masha ni gaw, dinghta masha re majaw, dinghta ga de seng ai hpe tam na re, galaw na re. Nanhte chyawm dinghta ga na masha n re. Shi a mungdan hte dinghpring lam hpe shawng tam mu. Na hkumhkrang hta ra mahkra Karai Kasang jahkum tsup ya na re, mahkra jaw na re. Dai majaw na yubak mahkra raw dat kau ya sai ngu tsun ai gaw, kadai hpe tsun ai ta? Ndai hkum katsing si wa sha tsun yu ndai. Dai hkum katsing si gaw anhte re, anhte Karai Kasang na man hta. Ndai zawn, hkum katsing si ni gaw matsat shabat rai nga. Dai gaw jiji, dai gaw hkying, dai gaw sha, n re i, marai langai hka n shin yang hpa n dang galaw lu. N re, marai langai n-gup kaw n bawt yang hpa n dang galaw lu. Dai majaw Karai Kasang a chyeju n nga yang anhte hpa n dang galaw ni re, hpa n dang galaw ni re. Matu na, Chyum laika hti yu ga, 103 lang na Shakawn Kungdawn, kaji 3 hpe hti yu ga. Ning nga tsun ai, na yubak yawng mayawng shi raw kau ya ai, na ana hkya mahkra hpe shamai ya nga ai. Na yubak yawng mayawng shi raw kau ya ai da. Na ngu anhte rai nga, naw seng di na yubak yawng mayawng ngai raw kau ya ai. Naw seng di na ana mahkra hpe ngai shamai ya nga ai. Dai hku n re i? Re. Matu na 12 hta mung gara hku tsun ai. Sinpraw maga gaw sinna maga hte tsan nga ai hte maren, shi anhte a yubak hpe anhte hte satsan kau ya mi ai. Sinpraw hte sinna tsan gang ai zawn, anhte hte anhte yubak hpe shatsan shagang kau sai. Tsun mayu gaw, anhte yubak mahkra raw dat yang seng kau sai. Yesu Hkristu a san seng chyoi pra ai asai gaw, anhte yubak mara mahkra kashin sai kau ya sai. Gade ram kashin sai kau ya ta? Hkyen hta grau hpraw hkra. I, hkyen hta grau hpraw hkra. I, sagu mun hta grau hpraw hkra kashin sai kau ya sai. Dai hpe kam ai hkying ten hta anhte gaw, dai hpe kam ai hkying ten anhte gaw yubak kaw na lawt ai ni re. Yubak kaw na lawt ai ni gaw Karai Kasang a kashu kasha ni re. Dai hku tai lu na matu Karai Kasang gaw anhte hpe chyeju jaw sai. Dai majaw Roma laika 1, 2 hpe hti, 2, 1, Chyum daw 1, 2 ram naw hti na hpungdim ga. Roma laika, daw kaba 4 kaji 25 re. Kaning nga ka ta? Dai matu Yesu gaw anhte a shut myit ai a matu ap kau ai hkrum nna, anhte dinghpring wa lu na matu hkrung sharawt la ai hkrum nu ai. Yesu hpa baw majaw si hkam ai? Anhte shinggyim masha ni shut hpyit ai, tawt lai ai yubak mara matu si hkam ai ta? Rai yang, masum ya ngu ai ninghtoi hta hkrung rawt ai, n hkrung rawt ai, hkrung rawt ai. Hpa baw majaw hkrung rawt ai? Anhte dinghpring wa lu na matu hkrung sharawt la ai hkrum nu ai. Kadai si hkam ya? Yesu. Kadai hkrung rawt ya ai? Yesu. Yesu si hkam ya shaloi mung anhte n shangai shi ai. Yesu hkrung rawt ai shaloi mung anhte n shangai shi ai. Mahkra kadai galaw ya ai? Yesu galaw ya ai. Anhte hpa mung n galaw na, kamsham ai hte lu ai hpe chyeju tara ngu tsun ai, chyeju tara. Htani htana asak ngu ai hpe kamsham ai a marang e lu ai. Mungga marang e, Yesu Hkristu a marang e, kamsham ai a marang e sha, anhte atsam, anhte galaw shachyen shaja ai hpa n lawm ai i, mahkra Karai Kasang chyeju a majaw re. Nu wa ni, hkum katsing si ai hpe sha tsun ai n re, dai ni anhte hpe tsun ai re. Dai ni anhte hpe tsun ai re. Dai majaw Roma laika daw ba 8 kaji 33 ma hti yu ga. Kaning nga ka ta? 33. Karai Kasang a lata la ai ni hpe kadai wa mi mara shagun lu na a ta? Karai Kasang gaw dinghpring shangun ai wa rai nga ai. Karai Kasang a lata la ai ni hpe kadai wa mi mara shagun lu. Dinghpring shangun ai kadai ta? Karai Kasang rai nga. Ndai ana hkya mai hpe, lu ai hpe shamai ya kadai ta? Yesu. Yubak kaw na shalawt ai kadai? Yesu. Dai ni anhte hpe yubak kaw na lawt sai nga tsun ai kadai? Yesu. Anhte hpe dinghpring ai tsun ai kadai? Yesu. Dai majaw nu wa ni, tinang a myi hte tinang hpe yu na n dawdan ga. Mungga gaw gara hku yu ai, gara hku mu ai, gara hku dawdan da sai. Dai hpe yu na asak hkrung ga. Dai majaw, dai na mung, ndai zawn, shang lawm ya majaw, grai chyeju dum ai. Matut na mung anhte Jinghpaw lamang, ndai zawn, lani hte lani ding yang galaw taw ai hkying ten hta Karai Kasang gaw, Matut na ndai hku shaman ya majaw, chyeju dum ai, matut na nu wa ni yawng hte mung kyu hpyi myit dum ya majaw, chyeju dum ai, matut na kyu hpyi myit dum ya rit, i. Matut na Karai Kasang a, Yesu Hkristu bai du wa du hkra, i, ndai Jinghpaw lamang hpe jai lang na, masha law law ndai kabu gara shiga hpe na lu na, Karai Kasang a ninghtoi hpe jahtoi lu na, i, Karai Kasang a manu dan ai lakung lakap ni tai wa lu na matu myit mada re. Dai majaw dai na, ndai lamang hpe ndaram hte tsun na hpung dim mayu hku re. Kyu hpyi ga, hpung shiga rawng sang de hpung tsup ai Karai Kasang wa e, dai na na Jinghpaw lamang hpe nnan kaw na ngut ai du hkra na wa, kawsin tam ra makawp maga ya majaw chyeju dum ai. Dai na shang lawm ai yawng hte hpe Karai Kasang myit sim myit sa ai myit pyaw ai chyeju hte, matut na Karai Kasang a mungdan a matu mara lakung lakap hku na matut na jai lang ya rit ga. Ndai Jinghpaw lamang hpe matut na Karai Kasang shaman ya rit ga. Hkam la lu ai chyeju hte du na asak hkrung lam mahkra Karai Kasang a ta hta akyu ra hpyi chyeju shakawn ga yang, dai Nazaret wa Yesu Hkristu mying ningsang hpe chyeju shakawn let ap nawng akyu ra hpyi ga ai, tsaw htum ai Madu Karai Kasang anhte wa e. Amen. Yawng hte hpe Karai Kasang shaman ya u ga.